Kuthabathe ngaphansi kwemizuzu elishumi kuba lichithwe ityala libekwa amapolisa amabini natyholwa ngokudubula uKhulani Morule nodume ngelikaKhuli Chana. Umduduzi Nzuza noSemba Loyi bebebekwa ityala lokuzama ukubulala, ukwenzakalisa nokungalandeli imiqathango eyiyo bedala ingozi kunye ke nokusebenzisa umkhono wekati ngokungenankathalo. Onke loo matyala achithiwe. We are not going to get into the merits of whether there was lies or truthfulness or anything. What I can tell you that is that the defense and Chana and his attorney have resolved the matter. We are apologizing to Chana. We are sorry that he was injured in a case of mistaken identity. Thank you. Lamagosa amabini azawuqeqeshelwa ukusebenzisa izixhobo ze uKhuli Chana ahlawule isixa semali esesiphansi kothethathethwano. I've been saying to my legal team that, maybe I'm naive, but all I want is just an apology, and I'm glad I got it. I'm glad we could resolve this. I'm glad we can now finally, start over, move on with our lives. Amagosa adubula imoto yale mvumi ngakwiziko lamafutha wezithuthi eMidrand ku-Okthobha wonyaka ophelileyo. Le mvumi nesele iphumelele imbasa yalimala esandleni nasemqolo. Imoto yakhe yayifaniswa neyendoda exhilwe eBedford View. Nanjengenxalenye yesisombululo, urhulumente nabameli bakaChana basathethathethana ngesixa semali sokubhatalwa esingachazwanga. Ndingisikelelwa Geya, eRandburg Magistrates Court, eRhawutini.